Hor kaham, ang jotono lamsogo. Norok ani channel nai tongna bagwi puilani simi paithak jora nai tongdi. Ang tabuk o dogani phaima logi logi no mai chanani hinwi ano wansa rok khoroknwi phai sapaijak. Hwnkhe tabuk o ang norokno phunuknai, tamo bai charinai. A tubuwi, a baja khlaiwi tonwi rikha, hwnkhe oro hwnkhe ko risun, piyaj, moso, adrak, jira rok ri songkha hwnkhe gas bari o, haini bagwi ang khe jira rok ri songya, songkha hwnkhe no. Hwnkhe obo hwnkhe pokri sapli songnai, mo dal hwnkha hwnkhe khwnao puri khlainani bagwi. Hwnkhe norokno ang puilani simi paithak jora ang video no nai tongdi, norokno ang tei phunuknai hinwi uansuk tongo, borok mai chaphuru bo ang phunuknai hinwi tongo. Ang khe mai mui rok bo songwi phalmani bagwi ba, tei tang hwnwi ba, hwnkha hwnkhe norokno ani video tini horo aswk jora nwngnai.